Ƀing ta pŏk hră 1 Kôrintô črăn 16, lăn jơlan 13, lăn 14. Dua jơlan ƀing ta či đŏk hrŏm hơbĭt. Hră 1 Kôrintô črăn 16, lăn jơlan 13, 14. Ƀing ta hmâo ƀiă lĕ kah, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Amăng 1 Kôrintô črăn 16, jơlan 13, lăn 14, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo. Ƀing ta đŏk dua blư̆ yua kơ jơlan tơlơi pơhiăp anai ñu ƀiă mơ̆n, kâo kiăng kah pha ƀing ta dua jơlan mơ̆ng anai. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Brơi ƀing gih dŏ răng nanao, dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi đaŏ. Brơi ƀing gih khĭn laih anŭn kơtang. Abih bang tơlơi ƀing gih ngă, ngă bĕ hăng pran jua khăp. Wơ̆t dơ̆ng. Brơi ƀing gih dŏ răng nanao, dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi đaŏ. Brơi ƀing gih khĭn laih anŭn kơtang. Abih bang tơlơi ƀing gih ngă, ngă bĕ hăng pran jua khăp. Bơni kơ Ơi Adai, kâo či čang ƀing ta tơbiă. Blung hlâo, anŭn ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, Khua Yang ƀing ta. Anŭn kơkuh mơ̆n kơ khua pơtô, wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, anŭn jing Mah Jan. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing tha sang yang, mă bruă kơ tơlơi sang Ơi Adai phung tring ƀing ta. Anŭn kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing gơ̆ tha, tơlơi sang Ơi Adai ƀing ta. Anŭn kơkuh mơ̆n kơ abih bang phung sang Ơi Adai, jing ƀing amĭ, jing ama, jing ƀing adơi, jing amai. Rơkâo kơ Ơi Adai tŭ bĕ tơlơi mơyun hiam rơbeh bai kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai hmâo ruah laih rĭm čô ƀing ta jing mơnuih dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, dŏ amăng tơlơi soh sat, dŏ amăng tơlơi Ơi Adai phat kơđi, samơ̆ Ñu khăp kơ kâo rĭm čô ƀing ta, anŭn Ñu brơi kơ kâo ƀing ta jing ană bă Ñu. Anŭn jing tơlơi yôm hăn kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh mơguah anai, anŭn yơh kâo kiăng yua tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră 1 Kôrintô črăn 16, êlan 13, êlan 14. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Anŭn yơh Yang Yêsu Ñu laĭ tui anai. Amăng hră Pơrơđah črăn 22, anŭn črăn 12 ñu čih tui anai. Yang Yêsu laĭ tui anai: Lăng bĕ, Kâo či rai tañ biă mă yơh. Kâo či rai djă ba gơnam bơni Kâo hrŏm hăng Kâo, laih anŭn Kâo či pha brơi kơ rĭm čô tui hăng bruă rĭm čô hmâo ngă laih yơh. Anŭn yơh ƀing ta mrâo tơlơi hơdơr glaĭ kơ ƀai, tháng 12 kơ ƀai. Hơdơr kơ đa. Ƀing ta truyền giảng, ƀing ta ngă thŭn anai kơ đa, Noel. Hơdơr kơ đa. Hrơi Ană Ơi Adai Ñu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah. Anŭn yơh amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơrơđah brơi kâo thâo anŭn kơ rĭm čô ƀing ta. Yang Yêsu Ñu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah. Anŭn Yang Yêsu Ñu tŭ tơlơi djai mơ̆ng kơyâo bơrkal. Ñu hơdip wĭt, anŭn Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Hơget Ñu ngă dŏ? Yang Yêsu ƀuăn lĕ Ñu đĭ pơ adai adih, Ñu ƀuăn. Ñu ƀuăn či trŭn rai dơ̆ng. Ƀing ta đaŏ sĭt mơ̆n Khua Yang Yêsu Ñu či trŭn rai dơ̆ng wơ̆t. Bơni kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ƀu đaŏ sĭt ôh, ƀing ta ƀu čang rơmang ôh kơ tơlơi Yang Yêsu Ñu trŭn rai dơ̆ng. Tơlơi ƀing ta dŏ ƀiă amăng sang jơnum anai jing đuč đač, Yuan ñu laĭ là vô nghĩa, không có giá trị gì cả. Anŭn yơh, amăng hră Kôrintô črăn, 1 Kôrintô črăn 16, mơ̆ng êlan 13 truh kơ 14. Ơi Pôl ñu čih mơit, mơtă mơtăn kơ phung sang Ơi Adai Kôrintô. Tơlơi pơtă lĕ jing jai. Ñu nao čuă, samơ̆ ñu ka truh ôh, ñu mơtă lui hlâo kơ ƀing đaŏ anai. Anŭn yơh, tui hăng ơi Pôl ñu hmâo ƀuăn ñu či nao čuă ngui sang Ơi Adai pơ Kôrintô. Hlak phung sang Ơi Adai Kôrintô dŏ tơguan ơi Pôl nao čuă ƀing ñu. Anŭn yơh ơi Pôl mơtă mơtăn: Brơi ƀing gih dŏ răng nanao, dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi đaŏ, brơi ƀing gih khĭn laih anŭn kơtang. Abih bang tơlơi ƀing gih ngă, ngă bĕ hăng pran jua khăp. Anŭn yơh tơlơi mơtă mơtăn anai lĕ ăt jing tơlơi yôm kơ rĭm čô ƀing ta hrơi anai. Tơlơi ƀing ta, tơlơi ƀing đaŏ pơ Kôrintô ñu dŏ tơguan ơi Pôl, hiam pă ƀing ta hrơi anai ăt dŏ tơguan Khua Yang ƀing ta hrup kơ anŭn mơ̆n. Anŭn yơh amăng mơguah anai kâo čang kơ ƀing ta akŏ ñu laĭ lĕ dŏ tơguan Khua Yang Yêsu rai dơ̆ng. Chờ đợi Chúa tái lâm, Yuan ñu laĭ. Dŏ tơguan, dŏ tơguan Khua Yang Yêsu rai dơ̆ng. Anŭn yơh ƀing ta dŏ tơguan Khua Yang Yêsu rai dơ̆ng hiam pă. Tơlơi Yuan ñu laĭ, chúng ta chờ đợi Chúa tái lâm với tinh thần như thế nào? Anŭn yơh ƀing ta thâo gru kơ tơlơi Yang Yêsu či trŭn rai dơ̆ng hơget. Ƀing ta thâo ơ? Ră anai ƀing ta ƀuh, ƀing ta quan sát, anŏ thông tin hĭ lĕ, kơ lĕ, hlak truh mơ̆ng anai. Blah wang. Ƀu djơ̆. Jing plĕng, plĕng kheng. Ƀing ta găn dih lĕ hĭ. Mrâo anai 2021, 22, ta jing Covid-19. Lu hlak anŭn mơi dŏ ƀơi Sài Gòn anŭn, lu mơnuih djai, arăng anŭn čuh. Hmâo pô mơnuih anŭn, nao lăm drơi jăn anai hiam, tơlơi samơ̆ wĭt tơdŭk gơ̆ng anai mơ̆n. Jing pôr arăng čuh. Anai ta ƀuh, tŭm tơlơi gru, kơ tơlơi Yang Yêsu ñu čơrông anai dơ̆ng. Kâo anai rin čô ƀing ta thâo krăn. Hră Ơi Adai ñu pơrơđah brơi. Kơ ƀing ta dưi ƀuh laih. Anai, hlak anai ăt hmâo tơlơi blah wang. Ti čar Ukraina anai hăng Nga hlak tŭm laih. Anŭn lu ƀơi anih mơkăn kŏn dơ̆ng. Ăt dŏ hmâo tơlơi blah wang mă. Tơlơi anŭn čang laĭ kơ tơlơi Yang Yêsu ñu či trŭn anai dơ̆ng. Samơ̆ kâo anai rin čô ƀing ta, či ƀing đaŏ laih kơ Ơi Adai. Tơlơi anŭn không có gì là lạ, yua anai lah, đối với chúng ta. Yua kơ ƀing ta thâo hlâo laih. Samơ̆ ƀing ta tŭ tơguan Yang Yêsu ñu trŭn anai dơ̆ng hiư̆m pă. Tơlơi Yuan ñu laĭ là chúng ta chờ đợi Chúa Giêsu tái lâm với tinh thần như thế nào? Anai tal sa. Hlak ƀing ta tŭ tơguan Khua Yang Yêsu trŭn anai dơ̆ng, ƀing ta khŏm dŏ răng nanao. Tal sa. Jing ƀing ta tŭ tơguan Yang Yêsu trŭn anai dơ̆ng, ƀing ta khŏm răng nanao. Anŭn yơh ơi Pôl ñu mơtă mơtăn kơ phung sang Ơi Adai pơ Kôrintô ñu laĭ: Tơdah kâo či nao, brơi ƀing gih dŏ răng hŏ. Ăt kar kaĭ mơ̆n tơlơi anai. Hră Ơi Adai čih tui anai: Brơi ƀing gih dŏ răng nanao. Amăng črăn 13a ñu čih ƀing ta rơđah rŏng ñu laĭ: Brơi ƀing gih dŏ răng nanao. Hră Ơi Adai čih rơđah kơ ƀing ta: Brơi ƀing gih dŏ răng nanao. Ƀu djơ̆ dŏ răng mă, dŏ răng mă dua tlâo hrơi. Samơ̆ pơ anai ơi Pôl ñu kơñăm brơi kơ kâo ƀing ta thâo. Brơi ƀing ta dŏ răng nanao. Yua hơget ƀing ta khŏm dŏ răng nanao? Tui ƀing ta yua hơget ƀing ta khŏm dŏ răng? Tơdah ƀing ta lăng amăng tơlơi hơdip ană mơnuih amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta či ƀuh lu tơlơi plư, lu tơlơi soh sat. Tơdah ƀing ta ƀu dŏ răng ôh, ƀuh biă mă ƀing ta či lĕ rơbuh amăng tơlơi plư, ƀôdah lĕ amăng tơlơi soh. Anŭn ƀing ta thâo Kôrintô, plei Kôrintô jing sa boh plei prŏng. Lĕ ñu, ƀing ñu anai ñu đuaĭ tui, ñu dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ jing hrup hăng ƀing Grek, ƀing Grek lĕ ƀing Hy Lạp. Amăng anai ñu hmâo tơlơi hing ang kơ tơlơi mdrŏng sah, amăng tơlơi mdrô čan. Ñu hmâo tơlơi kơdrưh kơ tơlơi rơgơi ƀing ñu. Ñu hmâo lu mta tơlơi đaŏ, laih anŭn amăng anŭn ñu hing ang kơ tơlơi hơdip ngă soh. Ñu amăng plei Grek, amăng čar Grek anŭn, Hy Lạp anŭn, ñu tơlơi ngă soh lĕ ang tih ôh. Ñu tơlơi hãnh diện, ngă tơlơi ƀu djơ̆ jing hãnh diện. Hơdôm tơlơi anŭn ăt mŭt amăng sang Ơi Adai Kôrintô. Tơm tơlơi soh mă amăng kơngiêu ñu mŭt nao amăng sang Ơi Adai Kôrintô. Anŭn yơh ơi Pôl ñu mơtă mơtăn kơ ƀing ñu khŏm dŏ răng nanao. Huĭ kơ ƀing đaŏ pơ anai lĕ amăng tơlơi soh. Anŭn yơh ƀing ta dŏ răng nanao yua kơ hơget dơ̆ng? Hră Ơi Adai ñu čih tui anai: Brơi ƀing gih dŏ djơ̆ hnơ̆ng, laih anŭn thâo răng bĕ, pô djĕ ƀing gih jing yang kơ, jing yang sat kar hăng rơmông dul ôl krăn jum dar ƀing gih. Hơduah sem, hlơi pô ñu dưi, ñu mă ƀơ̆ng hĭ. Hră 1 Pêtrôs, črăn 5, črăn 4. Ƀing ta ƀuh pơ anai, pô djĕ ƀing ta jing yang sat kar hăng rơmông dul ôl krăn jum dar ƀing ta. Hơduah sem hlơi pô ñu dưi, ñu mă ƀơ̆ng hĭ. Anŭn yơh tơlơi kiăng tơña lĕ hlơi pô yang sat ñu dưi mă ƀơ̆ng hĭ? Hlơi pô? Ƀing pô đaŏ ta pơčeh laĭ dơ̆ng. Yua kơ dŏ pơ mă ƀah, mă năng yang sat. Samơ̆ pơ anai kâo čih tơña hlơi pô yang sat dưi mă ƀơ̆ng hĭ? Yơh ƀing gơ̆. Samơ̆ amăng akŏ kơnang ta sa kơ ta. Ƀing gơ̆ thâo răng ôh. Yơh. Anŭn yơh ƀing ta lăng anŭn thế giới động vật, VTV2 ƀing ta lăng anŭn. Thế giới động vật tơdar. Anŭn yơh rơmông tơlơi sư tử lĕ. Ñu dŏ tơlơi kŏ tơ̆i tơlơi. Tơlơi ñu dŏ tơmŏ, tơlơi ñu lăng tơlơi ñu hrup kơ dŏ tơlơi anai kơ lăng ƀing ta. Lăng anai, jang gah mă heo, jang ñu tơkhơi, tơkhơi. Bắt đầu ñu ngă, kơ bru bra ƀing kơtang kơ đuaĭ. Kơ gleh hăng lĕ, sang kơ khêu, kơ khêu ƀing ta. Ñu kuang dar, ñu mă ƀơ̆ng pô anŭn. Tơdah ñu mă ƀơ̆ng ƀing pô dơ̆ng. Ƀing mŭt mă dŏ kơ tơpul lah. Ƀing ñu ƀơ̆ng hơjăn ñu kơ rơngiao. Ƀuč tui ƀơi. Anŭn lơmŭng dŭl mă ƀơ̆ng. Yua kơ anai tơlơi kâo čiăng ngă kơ ƀing ta. Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Hlak ƀing ta dŏ tơguan Yang Yêsu ñu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah anai. Brơi ƀing ta khŏm dŏ răng nanao. Yua kơ rŏh ih ƀing ta jing yang sat, ƀing ta ƀu ƀuh hăng ta ôh. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu răng ôh, ƀing ta či dŏ păng Yuan ñu laĭ là mong muốn, ta anŭn răng anai ñu. Ăt kơ kaĭ mơ̆n, tơdah sa čô pô đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu ƀu thâo dŏ răng ôh amăng tơlơi hơdip ñu. Pô anŭn yơh jing yang sat tui hơduah. Laih anŭn plư kiăng lĕ hĭ amăng tơlơi soh. Laih anŭn nao amăng war apui hrŏm hăng ñu. Yua kơ anŭn yơh Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta khŏm dŏ răng nanao. Hlak ƀing ta dŏ tơguan Khua Yang Yêsu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah. Ñu amăng hră Ơi Adai amăng 2 Yôhan črăn 1 lăn 8 ñu čih anai. Răng bĕ, kiăng kơ ƀing gih ƀu rơngiă hĭ ôh boh than mơ̆ng bruă ƀing gih hmâo ngă laih. Samơ̆ dưi mă tŭ pri tŭm mơnŭng. Pri anai kiăng laĭ tơlơi bơni bă blai. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kâo lĕ rĭm čô ƀing ta. Hlak ƀing ta dŏ tơguan Khua Yang ƀing ta trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah. Brơi ƀing ta dŏ hơdip hăng tơlơi răng nanao. Anŭn yơh dŏ tơguan Khua Yang trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah tal sa. Ƀing ta khŏm hăng kơ đa khŏm dŏ răng. Anŭn yơh tal dua, hlak ƀing ta dŏ tơguan Khua Yang trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah. Hơwă dơ̆ng, ƀing ta khŏm dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Hră Ơi Adai ñu čih, ƀing ta pŏk amăng hră. Amăng tơlơi ƀing ta mơ̆ đŏk amăng hră 1 Kôrintô črăn 16, lăn črăn 13b, ñu čih pơdah kơ ƀing ta. Amăng črăn ƀiă đôč ñu laĭ, dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi đaŏ. Dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi đaŏ. Anai jing tơlơi pơđar mơta mơta kơ phung sang Ơi Adai Kôrintô. Laih anŭn kơ rĭm čô ƀing ta hrơi anai. Yua ñu laĭ, đây là mạng lệnh. Dŏ kơjăp bĕ, dŏ kơjăp bĕ, anai jing tơlơi pơđar, tơlơi kơñăm, là mạng lệnh buộc chúng ta phải làm theo. Yua hơget khŏm dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ƀing ta thâo amăng plơi prŏng Kôrintô, tui kơ hmâo laĭ ƀing ƀuh, lu tơlơi soh, lu tơlơi đaŏ, mơkăn kŏn. Lu tà giáo, lu pô pơtô plư, yŭm plư ƀing đaŏ, lu ƀing đaŏ hơdip tui hăng lŏn tơnah, laih anŭn ngă lu tơlơi soh sat amăng sang Ơi Adai. Anai hrơi anai ƀing ta ƀu hmâo tà giáo, ƀơi tơkrah ƀơi sang jơnum ƀing ta lĕ. Hmâo mơ̆ ƀuh anai? Hmâo. Mơ̆ hing jih jang djăp ƀing anŭn. Anai, tơdah ƀing ta ƀu kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Arăng či plư ƀing ta ƀuñ biă mă. Ƀuñ biă mă ƀing ta či lĕ amăng tơlơi plư. Anai, tơdah ƀing ta ƀu kơjăp ôh amăng tơlơi hiăp Ơi Adai. Ƀing ta ƀu kơjăp ôh amăng tơlơi đaŏ. Ƀuñ biă mă ƀing ta či ngă soh, ƀuñ biă mă ƀing ta lui hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Anai amăng hră 1 Kôrintô mơ̆, amăng črăn 5, mơ̆ng lăn 1 lăn 2. Ñu čih brơi kơ ƀing ta thâo, tơlơi soh tơkrah sang Ơi Adai Kôrintô tui anai. Tơlơi soh ñu anai tơlơi laĭ, djơ̆ dih gơ̆ lĕ gah rơngiao dih. Samơ̆ tơlơi soh mơ̆ng gah rơngiao anai ñu mŭt nao amăng sang Ơi Adai Kôrintô. Ƀing ta hmư̆ kơ đŏk. Hmư̆ hing, hmâo tơlơi rih răm tơkrah ƀing gih. Tơlơi rih răm kar hăng anŭn, arăng aka ƀu djơ̆ ôh, wơ̆t dah tơkrah ƀing djuai tuai. Hmâo mơnuih đih hăng bơnai ama ñu. Laih anŭn ƀing gih ăt dŏ pơgao dơ̆ng. Djơ̆ biă mă ƀing gih khŏm rơngot, brơi ƀing gih sut lui hĭ pô ngă tơlơi anŭn mơ̆ng tơkrah ƀing gih. Ƀing ta ƀuh dah. Amăng sang Ơi Adai hmâo tơlơi hơget pơ anai? Hmâo tơlơi rih răm. Anŭn yơh, pơ anai lĕ, ơi Pôl ñu laĭ tah pơ anai ñu laĭ. Tơlơi rih răm kar hăng anŭn, arăng aka ƀu ƀuh djơ̆ ôh, wơ̆t dah tơkrah ƀing djuai. Hmâo mơnuih đih hăng bơnai ama ñu. Ană ñu lĕ đih hăng bơnai ama ñu. Anŭn yơh tơlơi anŭn mŭt amăng sang Ơi Adai. Yua hơget ƀing đaŏ amăng plơi Kôrintô ñu hơdip kar anŭn? Yua kơ ñu ƀu dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Anai amăng plơi Kôrintô, hmâo lu pô pơtô plư tui kơ hmâo laĭ anai. Ƀing ñu pơtô ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh. Anai amăng rơnŭk ơi Pôl anai. Anai amăng sang Ơi Adai Kôrintô, ñu hmâo mơnuih, ñu pơtô, ñu laĭ không có sự sống lại. Anai ƀing ta đaŏ kơ tơlơi hơdip glaĭ. Mơ̆ng hră Ơi Adai ñu čih rơnah dơ̆ng kơ ƀing ta, sa hrơi drơi jăn ƀing ta anai. Tơdah ƀing ta djai, sa hrơi Yang Yêsu ñu trŭn rai dơ̆ng. Ƀing ta či hơdip glaĭ, tơdah ƀing ta djai. Tơdah ƀing hơdip anŭn lĕ ñu či mlih drơi jăn anai, či ƀuh mơ̆n drơi jăn mrâo. Anŭn nao hrŏm hăng Ơi Adai. Samơ̆ amăng sang Ơi Adai Kôrintô ñu hmâo tình trạng anŭn lĕ ñu pơtô lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip glaĭ ôh. Anŭn ñu ngă kơ phung sang Ơi Adai Kôrintô ñu rŭng răng biă mă. Anŭn tơdah ƀing ta đaŏ samơ̆ ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, tơlơi hơdip Kơ drơi jăn ƀing ta či hơdip glaĭ. Tơlơi đaŏ ƀing ta jing đuč đač, yua lĕ vô nghĩa. Anŭn yơh ơi Pôl mơtă mơtăn kơ phung sang Ơi Adai Kôrintô. Dŏ djăp bĕ amăng tơlơi đaŏ. Hrơi anai ƀing ta ƀuh lu tơlơi đaŏ phara. Tơlơi đaŏ mơkă mơkŏn. Lu pô pơtô ƀlŏr yôm plư ƀing đaŏ, laih anŭn lu ƀing đaŏ lĕ amăng tơlơi plư, laih anŭn đuaĭ tui tơlơi đaŏ mơkŏn. Anŭn yơh kâo hmâo pô sa čô pô juăt, ñu kâo juăt nao sang ñu, ñu lĕ gốc ñu lĕ mơ̆ng Ơi Adai. Ñu ƀu jŭ ƀu ji. Ñu dŏ kiăng kơ sinh hoạt đi. Dah hŏ, hlâo dih lĕ kâo juăt nao ñu kơ brơi tơlơi ñu cảm giác ñu rất là trưởng thành. Ñu prŏng biă mă amăng tơlơi đaŏ, samơ̆ ră anai ñu đuaĭ tui tơlơi đaŏ mơkŏn. Yua hơget? Ñu ƀu djă kơjăp tơlơi đaŏ. Ñu rơkâo kơ Ơi Adai yua kơ rĭm čô ƀing ta. Anai arăng hmâo tơlơi laĭ dơ̆ng lĕ. Pô pơtô iâu laĭ lĕ khŏm suaih kơ yơh tơlơi dua. Hmâo pô laĭ hăng ƀă. Tơdah pô pơtô iâu laĭ ƀu suaih, anŭn pô pơtô, anŭn pô pơtô ƀlŏr. Anŭn ră anai ƀing ta ƀuh lu tơlơi đaŏ ñu yua tơlơi anŭn. Ñu či ngă pơdu tơlơi đaŏ ƀing ta. Tơlơi suaih hăng tơdah ƀu suaih anŭn tui hăng hlơi pô. Tui hăng Ơi Adai laih anŭn tui hăng tơlơi đaŏ ta pô. Samơ̆ mơ̆ng pô pơtô pô ñu laĭ anŭn. Iâu laĭ khŏm suaih hăng ta yơh. Tơdah ƀu suaih anŭn pô anŭn ƀu sĭt ôh. Hă, anai lu čô mơnuih, ƀuh lĕ đuaĭ tui. Yua kơ ƀu tŭ kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ. Rơkâo kơ Ơi Adai yua kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn čem kơ Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo tơlơi thâo pơkơnăl. Tơlơi Yuan ñu laĭ chúng ta phân biệt các thần. Čem ƀing ta đuaĭ tui thần nào là thần lẽ thật. Tơdah hră Ơi Adai ñu iâu mơthưr kơ lĕ anŭn rĭm čô ƀing ta. Dŏ kơjăp bĕ amăng tơlơi đaŏ. Tơdah ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, sĭt ƀing ta ƀu rơbuh ôh, ƀing ta ƀu lĕ ôh amăng tơlơi plư. Kah hăng tơlơi Pơrơtuh črăn 2, črăn 3, êlan 23 ñu čih tui anai. Ih či rơbat nao kơjăp hơđơ̆ng amăng jơlan ih, laih anŭn tơkai ih ƀu tơnač tơgŭ ôh. Yua ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Bơni kơ Ơi Adai, rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai djru kơ lĕ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, tơl hrơi ƀing ta bưp Khua Yang Yêsu Krist. Jing pô pơklaih ƀing ta. Anŭn yơh tal dua, hlak ƀing ta dŏ tơguan Yang Yêsu rai dơ̆ng, ƀing ta khŏm dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Anŭn yơh tal dua, tal klâo kơ čĕ kah ha kơ ƀing ta. Hlak ƀing ta dŏ tơguan Yang Yêsu rai dơ̆ng, ƀing ta khŏm dŏ khĭn laih anŭn kơtang. Mơ̆ng anai ƀuh rơđah, ƀing ta hmâo hră ƀing ta pŏk. Amăng črăn 13 mơ̆n, phần C ñu čih tui anai, ñu laĭ. Tơlơi pơhiăp ñu čih laĭ brơi ƀing gih khĭn laih anŭn kơtang. Brơi ƀing gih khĭn laih anŭn kơtang. Hră pơhiăp Ơi Adai pơhmu tŭ ƀing đaŏ jing kar hăng sa čô kơ đaŏ. Ƀing djă phao laih anŭn gui kơsŏk đôč ƀing anŭn. Hră Ơi Adai ñu yap ƀing ta amăng tơlơi đaŏ ƀing ta sa čô, kar hăng sa čô tơhan. Giống như là một người lính. Sa čô tơhan khŏm gưt tui djŏp bruă pô wai lăng tơhan pơđar. Pô wai lăng pơđar laĭ ih khŏm dŏ khĭn laih anŭn kơtang. Ƀing tơhan anŭn khŏm khĭn laih anŭn kơtang. Tơdah ñu chống lại lệnh, có thể là arăng mă krư̆, có thể là tòa án quân sự sẽ xử trị. Anŭn ƀing ta ƀuh ƀing ta jing sa čô tơhan amăng Krist. Brơi ƀing ta hmâo tơlơi khĭn laih anŭn kơtang. Anŭn yơh jing jai ƀing ta dŏ tơguan hrơi Yang Yêsu ñu trŭn rai mơ̆ng lŏn tơnah. Ƀai hĭn jai mơ̆n. Ƀing ta khŏm hmâo tơlơi khĭn laih anŭn kơtang. Mạnh dạn không phải là lời đề nghị, tơlơi Yuan ñu laĭ, mà là mệnh lệnh buộc người lính phải mạnh dạn trên chiến trường. Anŭn yơh tơlơi hmâo tŭ kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Hlak ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, kar hăng amăng tơdron pơblah. Ƀing ta pơblah hăng tơlơi hơget lĕ? Yang sat. Ƀing ta pơblah hăng tơlơi hơget? Pơblah hăng ta pô, yơh. Pơblah hăng tơlơi uah tluh, tơlơi sar, tơlơi čeng, tơlơi hưp ham, drap, ƀing ta čeng kơmdrŏng. Ƀing ta pơblah lu tơlơi anŭn pô rŏh ĕp ƀing ta. Anŭn yơh, tơdah, anŭn yơh, Ơi Adai ñu brơi kơ kâo rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi khĭn laih anŭn kơtang. Lăm hră Timôthê, ơi Pôl ñu čih kơ Timôthê tui anai: Tŭ mă bĕ tơlơi tơnap tap hrŏm hơbĭt hăng kâo kar hăng sa čô tơhan khĭn kơtang kơ Krist Yêsu. Hră 2 Timôthê črăn 2 lăn 3. Rĭm čô ƀing ta jing ƀing tơhan Yang Krist. Tơdah ƀing ta jing tơhan Yang Krist, ƀing ta khŏm khĭn laih anŭn kơtang. Anai mơ̆ng anai, ƀing ta, tơdah ƀing ta hmâo hră adoh, ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng hră adoh mrô 252. 252. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt hăng kâo. 252. Tơlơi dŏ jing kâo kơtang amăng Krist. Bai dŏ anai ñu ƀiă mơ̆ bai dŏ anai. Ñu laĭ kâo kơtang. Kâo kơtang amăng tơngan Krist pô pơgang. Ñu hrŏm kâo. Ñu hrŏm kâo. Hăng tơlơi khăp prŏng prin ñu yơh ƀu bơngăt tơlơi soh. Kŏn huĭ kơ ayăt lơi. Yêsu wai lăng kâo hrơi hăng mlam. Kâo kơtang, kâo kơtang amăng tơngan Krist pô pơgang. Rơkâo kơ pô pĕ bruă ƀing ta pĕ. Ƀing ta dŏ hơwă hơi. Yua kơ mông ƀing ta lu đơi. Ƀing ta thâo dŏ kơ pĕ anai. Kơ thâo. Thâo čŏk kâo kơ dŏ anai. Kâo kơtang, kâo kơtang amăng tơngan Krist pô pơgang. Kâo, ñu hrŏm kâo, ñu hrŏm kâo, hăng tơlơi khăp prŏng prin ñu yơh ƀu bơngăt tơlơi soh, kŏn huĭ kơ ayăt lơi. Yêsu wai kâo hrơi hăng mlam. Kâo kơtang, kâo kơtang amăng tơngan Krist pô pơgang. Anŭn yơh, amăng tơlơi đaŏ kâo rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta khŏm dŏ kơtang amăng Khua Yang. Khĭn laih anŭn kơtang. Hiam sa čô tơhan mơ̆n ñu kiăng dưi dŏ khĭn laih anŭn kơtang. Tui ƀing ta, sa čô tơhan mơ̆n ñu kiăng dưi khĭn laih anŭn kơtang. Anai ñu ngă. Ñu khŏm hmâo mông pơtŏp hăng lĕ. Pơtŏp juăt hlâo. Mông hrăm amăng djŏp mơta bruă. Yua ñu laĭ tập tành rèn luyện trên thao trường. Thao trường đổ mồ hôi chiến trường. Chiến trường kìa. Ƀing nao tha là thâo tơlơi yua laĭ anai. Thao trường đổ mồ hôi thì chiến trường ít đổ máu. Hiểu không? Tơdah sa čô ñu hmâo tŏp juăt anŭn, nao klă tơkưng ti gŏ arăng nao phar kơ thê ti kơ djai lắm. Ăt kơ kăi mơ̆n amăng tơlơi đaŏ kâo rĭm čô ƀing ta. Tơdah ƀing ta kiăng khĭn kơtang, ƀing ta khŏm hmâo tơlơi tŏp juăt ƀing ta amăng Ơi Adai. Sa čô pô đaŏ, samơ̆ sa čô pô đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist kiăng dưi dŏ khĭn laih anŭn kơtang, pô anŭn khŏm dŏ jĕ Ơi Adai. Khŏm hmâo tơlơi lir bit hăng Ơi Adai. Laih anŭn buh mă gơnam blah mơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Tơdah ƀing ta hmâo hră, ƀing ta pŏk hră Êphêsô črăn 6, êlan 14 truh 18. Brơi ƀing ta ƀuh, buh mă gơnam pơblah kơ đah hơdrăng kơeng hăng tơlơi sĭt, ao mơsơi jing tơlơi tơpă, tơlơi phrâo hiam jing tơkhŏ, khel jing tơlơi đaŏ, tơlơi pơklaih jing mŭk mơsơi, boh hiăp Ơi Adai jing đao gưm, laih anŭn tơlơi iâu laĭ jing anih ƀing ta pơblah. Tơdah ƀing ta hmâo jing hăng gơnam pơ anăp, samơ̆ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi iâu laĭ ôh, ƀing ta không có thể chiến thắng được kẻ thù. Anŭn yơh amăng sang Ơi Adai ƀôn tring ƀing ta rĭm gŏ ƀu hmâo tơlơi ƀu hmâo iâu laĭ. Anai Ơi Adai. Tơdah sang Ơi Adai ƀing ta không có cái sự cầu nguyện mỗi buổi sáng hoặc là tơt lăng, ƀing ta đang ở trong răng nanh của sư tử. Tơlơi ƀing ta pĕ mông iâu laĭ rĭm hrơi mông, anŭn jing laĭ là chiến trường trực tiếp. Ƀing ta pơblah trực tiếp. Anŭn jing anih ƀing ta pơblah hăng yang sat. Tơdah ƀing ta hmâo abih tơlơi anŭn, ƀing ta či dŏ khĭn anŭn kơtang mơ̆ng tơngan yơh. Ƀing ta ƀuh Ơi Dawid ñu hlak ñu dŏ čơđai, ñu hmâo tơlơi khĭn anŭn kơtang, ñu dưi ñu hăng hlơi pô wĕ. Tơdah ƀing ta ñu dưi hăng Gôliat jing pô prŏng lĕ glông biă mă. Laih anŭn tơdah Dawid ñu laĭ ñu kiăng nao pơblah hăng Gôliat, anŭn ƀing ayŏng ñu djik, djik kơ ñu. Laih anŭn hlơi pô djik kơ ñu dŏ? Pơtao Saul djik mơ̆ kơ Ơi Dawid. Laih anŭn ƀing Philistin djik djak biă mă. Samơ̆ ƀing ta ƀuh, hăng tơlơi đaŏ Dawid dưi hĭ hăng Gôliat. Hăng tơlơi đaŏ Ơi Dawid khĭn laih anŭn kơtang. Ăt kơ kăi mơ̆n, hlak ƀing ta dŏ tơguan Khua Yang Yêsu ñu rai dơ̆ng, ƀing ta khŏm dŏ khĭn laih anŭn kơtang. Tơlơi khĭn laih anŭn kơtang anai ƀu djơ̆ ƀing ta khĭn kơtang hăng tơlơi kơt ngiu. Tơlơi khĭn kơtang anai ƀu djơ̆ ta pơmơgal hăng arăng ôh. Ƀu djơ̆ ƀing ta pơmơneh pơmơsao hăng ƀing arăng ôh. Samơ̆ tơlơi khĭn kơtang anai kiăng laĭ ƀing ta khĭn kơtang amăng tơlơi đaŏ. Ƀing ta khĭn mơ̆n nao yua ră ruai tơlơi đaŏ kơ arăng lĕ? Khĭn mơ̆n? Ƀing ta kơtang mơ̆n, ƀing ta mơ̆ng iâu laĭ rĭm gơ̆m ư? Anŭn ƀing ta khĭn mă ƀing ta hơdip ngă gơ̆ng jơlan kơ lu čô. Anai jing tơlơi khĭn kơtang ƀing ta. Tơlơi khĭn laih anŭn kơtang tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Anai amăng tơlơi Adoh Đăp črăn 28, ñu laĭ 7 a čih tui anai: Yêhôwa jing pran kơtang kâo, laih anŭn jing khil kâo. Pran jua kâo đaŏ kơnang kơ Ih, laih anŭn kâo dưi hmâo tơlơi djru. Anai, Ơi Adai kiăng ƀing ta khĭn laih anŭn kơtang amăng tơlơi ƀing ta mă bruă kơ Ñu. Khĭn nao ră ruai tơlơi pơthâo hiam kơ lu čô đôč. Laih anŭn lu đơđa kơ dơ̆ng, rơkâo Ơi Adai gum djru kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta dŏ khĭn laih anŭn kơtang, hlak ƀing ta dŏ tơguan Yang Yêsu Ñu rai dơ̆ng. Tal klâo, hlak ƀing ta dŏ tơguan Yang Yêsu rai dơ̆ng, ƀing ta khŏm dŏ khĭn laih anŭn kơtang. Laih anŭn, tal pă jing tơlơi kâo kiăng kah pha ƀing ta jing tơlơi tuč, kâo kiăng kah pha ƀing ta ƀơi anai. Hlak ƀing ta dŏ tơguan Yang Yêsu rai dơ̆ng. Abih bang tơlơi ƀing ta ngă, ƀing ta ngă hăng hơget? Anai kơ dêh, ƀing ta ngă hăng pran jua khăp. Abih bang tơlơi ngă, abih bang tơlơi, brơi ƀing ta ngă hăng pran jua khăp. Tơlơi hiam Ơi Adai čih, abih bang tơlơi ƀing gih ngă, ngă bĕ hăng pran jua khăp. Hră 1 Kôrintô črăn 16, lăn 14. Anai jing tơlơi iâu thưr amăng abih bang tơlơi brơi ƀing ta ngă hăng pran jua khăp. Yua hơget ơi Pôl ñu iâu thưr kar anŭn? Yua kơ mă tơ̆ng krah sang Ơi Adai Kôrintô anai yơh. Ñu hmâo tơlơi pơčơlah tơdruă. Hmâo tơlơi pơeng kơ tơdruă. Yua ñu là có sự tranh cãi và ghen tị. Anai amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi anŭn anai wơ̆t. Hmâo. Anai tơdah ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Sĭt biă mă sang Ơi Adai anai kơ mĭn là ƀu dưi hmâo hrup anai. Anai ƀing ta ƀu hmâo sa pran jua. Dưi ƀing ta ƀu dŏ kơ sang anai. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, ƀing ta hmâo sang hrup anai. Ƀu hmâo ôh. Kâo ƀu khĭn laĭ kơ ƀing ta không có tình yêu thương. Samơ̆ kâo khĭn laĭ tình yêu thương nó chưa thực sự. Tơlơi anŭn trọn vẹn ôh. Ăt dŏ kơƀah. Rĭm čô ƀing ta yua kơ hmâo tơlơi khăp ƀing ta dưi gŏ mjing bruă sang Ơi Adai brơi. Samơ̆ tơlơi khăp anŭn ñu ka đĭ tui, ka hlơr jă nanao ôh. Yua kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi anai, anŭn yơh amăng sang Ơi Adai Kôrintô anai, ñu hmâo tơlơi tranh cãi lĕ ghen tị. Tơlơi ngă anai ngă kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi gŏ hăng tơdruă ôh. Anŭn yơh amăng djŏp mơta bruă amăng sang Ơi Adai. Ơi Pôl ñu iâu thưr phung sang Ơi Adai khŏm mă bruă hăng pran jua khăp. Tơdah ƀing ta khăp kơ bruă Ơi Adai, ƀing ta không cần người ta phải nói ƀing ta, ngă ƀing ta truh. Ƀing ta sẽ chủ động truh mơ̆n anai. Hăng pran jua khăp. Anŭn ơi Pôl čih kơ sang Ơi Adai Philip tui anai: Anăm ngă tơlơi hơget ôh yua kơ ƀing gih kiăng kơ jing yôm pơphan hloh kơ ƀing mơnuih pơkŏn, ƀôdah yua ƀing gih pơgao pơang. Samơ̆ luă gŭ pơyom kơ mơnuih pơkŏn, jing yôm pơphan hloh kơ ƀing gih, pơyom kơ gih pô yơh. Brơi kơ rĭm čô amăng ƀing gih anăm tŭ pơmĭn ƀlŏng ngă, ƀlŏng kơnơ̆ng kơ khul tơlơi kơmlai gih pô đôč ôh, samơ̆ ăt tŭ pơmĭn ƀlŏng bĕ kơ khul tơlơi kơmlai kơ ƀing arăng mơ̆n. Hră Philip črăn 2, êlan 3 lăn 4. Anai amăng anai, ơi Pôl ñu laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Djŏp mơta bruă ƀing ta ngă, ƀing ta anăm pơmĭn kơ jăn ta pô đôč ôh. Samơ̆ brơi ƀing ta pơmĭn brơi kơ pô pơkŏn dơ̆ng. Brơi ƀing ta anăm hmâo tơlơi mơang gao ôh. Ƀu djơ̆ ƀing ta kơnơ̆ng kơ kơmlai kơ ta pô. Samơ̆ brơi ƀing ta ngă bruă kơ Ơi Adai, brơi kơmlai kơ pô pơkŏn, kơmlai kơ phung sang Ơi Adai. Mơ̆ng anai ƀing ta ƀuh bruă ƀu hmâo, ƀing ta ƀuh lĕ bruă ƀu hmâo ngă hăng pran jua khăp jing bruă kiăng jing yôm pơphan kơ ƀing ta jăn ta pô. Bruă hăng tơlơi mơgang mơang. Kơnơ̆ng ngă yua kơ tơlơi kơmlai brơi. Bruă kar anŭn yơh, ƀu tơbiă kơ tơlơi khăp ôh. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi anai jing tơlơi hrăm kơ ƀing ta hrơi anai. Lu blư̆ lu wơ̆t. Lu blư̆ lu wơ̆t, kâo khĭn laĭ ƀing ta. Samơ̆ kâo laĭ kơ kâo. Mă bruă samơ̆ kah ƀu tơbiă hăng pran jua khăp. Ăt dŏ čang kơ arăng tĭng yap. Dŏ bruă kâo ngă anŭn. Mơ̆ng hră Kôlôs črăn 3 êlan 23 čih tui anai: Djŏp mơta bruă ƀing gih ngă, ngă bĕ hăng pran jua, ngă bĕ hăng abih pran jua gih. Kar hăng ngă bruă kơ Khua Yang yơh, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ngă kơ mơnuih đôč ôh. Kâo pơmĭn lăng, tơdah ƀing ta gum djru mă bruă amăng sang Ơi Adai hăng abih pran jua, tơbiă amăng pran jua khăp, sĭt biă mă sang Ơi Adai ƀu tring ƀing ta. Ƀu djơ̆ păn hăng tơl anai ôh. Mrâo anai lĕ kơ mơnuih hăng ding kơna ñu mă čar ñu laĭ lăng. Anăp anai hmâo kế hoạch. Čang nao nơ̆ng đĭ sang ta jing kơ dlông biă. Hă? Anŭn yơh, rĭm čô ƀing ta khŏm hmâo sa pran jua tơlơi ƀing hăng ƀing kơna ñu. Kah ƀing ta tui ngă anai. Tơdah ƀing lăp kơ mai tơdah, ƀing ta sang yang anai ñu trong mă hrup anŭn. Anŭn kơ run. Tui jing brơi anai wai. Anai jing tơlơi tơm hĕm kơ rĭm čô ƀing ta. Yua ƀing ta bruă ƀing ta ngă, amăng sang Ơi Adai anai. Brơi ƀing ta ngă hăng pran jua khăp. Blung hlâo ƀing ta khăp kơ Ơi Adai. Tal dua brơi ƀing ta khăp kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Hă, pran jua ƀing ta anai kah ƀing ta tui truh kơ anai. Anai kơ anai. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ abih bang tơlơi ƀing ta ngă, ngă bĕ hăng pran jua khăp. Tơlơi mŭt tŭ prŏng yôm kơ kâo lăm rĭm čô ƀing ta. Anŭn anai jing Khua Yang Yêsu Krist. Yang Yêsu Krist jing pô pơhmu kơ kâo lăm rĭm čô ƀing ta. Ñu trŭn rai amăng lŏn tơnah anai. Ñu mă bruă kơ Ama ñu, laih anŭn mă bruă kơ ană mơnuih hăng pran jua khăp. Jing Yêsu laĭ tui anai: Kâo rai, ƀu djơ̆ kiăng kơ arăng mă bruă brơi kơ kâo. Samơ̆ kâo mă bruă kơ arăng laih anŭn pơsăn tơlơi hơdip kâo pô kiăng song mă lu mơnuih. Mơ̆ng Mathiơ črăn 20, črăn 24. Hăng pran jua khăp, Yang Yêsu pơsăn tơlơi hơdip ñu kơ ƀing ta. Ñu ăt kiăng kơ ƀing ta hăng pran jua khăp mơ̆n. Anŭn, kar hăng ñu, anŭn mă bruă kơ Ơi Adai. Hlak ƀing ta tŭ tơguan Yang Yêsu rai dơ̆ng, ñu kiăng kơ ƀing ta abih bang tơlơi ƀing ta ngă, ngă bĕ hăng pran jua khăp. Tơdah ƀing ta nao kih sang jơnum, brơi ƀing ta kih bĕ hăng pran jua khăp. Tơdah ƀing ta nao djru bruă ayŏng adơi ƀing ta amăng bruă mơ̆ng adai, brơi ƀing ta djru bĕ hăng pran jua khăp. Tơdah ƀing ta rai mă bruă pơ anai, brơi ƀing ta mă bruă bĕ hăng pran jua khăp. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ abih bang tơlơi ƀing ta ngă, ngă bĕ hăng pran jua khăp. Anŭn yơh, tal pă. Hlak ƀing ta tŭ tơguan Yang Yêsu ñu rai dơ̆ng, abih bang tơlơi brơi ƀing ta ngă hăng pran jua khăp. Anŭn yơh ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua Ơi Adai khăp kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Amăng ƀiă mông kơ anai, Yang Yêsu ñu laĭ tui anai: Lăng bĕ, kâo či rai tañ biă mă yơh. Kâo či rai djă bĕ gơnam bơni kâo hrŏm hăng kâo. Laih anŭn či pha brơi kơ rĭm čô tui hăng tơlơi bruă rĭm čô ñu hmâo ngă anai yơh. Hră Pơrơđah črăn 22, črăn 22. Hlak ƀing ta tŭ tơguan hrơi Khua Yang rai, ƀing ta hơdip hiam pă. Chúng ta chờ đợi Chúa trong tinh thần như thế nào? Anŭn yơh, tal sa, ƀing ta khŏm kơđăp, hơdơr mơ̆? Dŏ răng nanao. Dua, dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Tal klâo, kơđăp, dŏ khĭn laih anŭn kơtang. Anŭn tal pă, kơđăp, abih bang tơlơi ƀing ta ngă hăng pran jua khăp. Rơkâo kơ Ơi Adai yua tơlơi sĭt amăng tơlơi phet Ơi Adai, tŏ rai kơ pô rĭm čô ƀing ta. Ƀu djơ̆ ƀing ta kơnang hmư̆, kơnang wơr bĭt tơ ôh, samơ̆ brơi ƀing ta hmư̆ laih ngă tui tơlơi phet Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai, rơkâo Ơi Adai tuh glaĭ tơlơi mơyun hiam ñu kơ rĭm čô ƀing ta. Čang wĭt kơ pơmĭn.